Perkenalkan, nama saya Made Sukmawati dari Tabanan, umur 60 tahun. Profesi dulu sebagai karyawati di Dinas Perkebunan, sekarang sudah jadi ibu rumah tangga. Saya menderita sakit flu, sesak napas, vertigo, tapi baru-baru ini. Flu saya derita dengan sesak napas itu dari umur 26 tahun, semenjak kami bertugas di Timur Timur. Kebetulan di sana lagi huru-hara, cuacanya dingin. Saya tidak mengerti entah apa penyebabnya, kok saya punya penyakit seperti itu. Terus setiap hari mengalami gangguan napas terus, tidak bisa tenang. Terus sudah mencoba berbagai macam obat-obatan dari dokter, tapi itu pun tidak berpengaruh banyak. Paling reda sehari, besok kambuh lagi, lebih parah lagi, terus begitu. Akhirnya kami pindah ke Bali mulai tahun 2001. Flu itu agak reda sedikit, itu pun kalau cuaca panas. Tapi kalau cuaca dingin tetap aja seperti biasa, seperti di Timur-Timur, kambuh lagi setiap hari, tidak ada tanpa flu, tanpa sesak napas. Semenjak suami saya memperkenalkan lemongrass, terapi pakai diffuser, saya coba itu, Tiang merasakan kok napas jadi lega, flu-nya kok hilang, terutama dari 1,5 tahun yang lalu. Tiang coba Rosevara itu dengan diffuser, pemakaiannya diffuser. Dulu pernah mencoba pakai yang aroma cengkeh, aroma lavender, dan lain-lainnya. Tapi yang Tiang paling suka, yang Tiang rasakan ada perubahan besar, itu Rosevara lemongrass. Tetap pakai itu. Sehingga flu dan sesak napas Tiang tidak pernah kambuh dari 1,5 tahun yang lalu. Makanya Tiang heran, sampai COVID ini ada, Tiang juga tidak pernah merasakan flu dan sesak napas itu. Tapi vertigo masih tetap ada kambuh sekali-sekali. Itu pun jarang, setahun sekali mungkin. Itu Tiang rasakan. Tiang pakai diffuser, terus Tiang teteskan lemongrass itu 3 tetes. Setiap hari siang malam, walaupun Tiang ada di kamar atau enggak, Tiang tetap pakai itu, Tiang tetap nyalakan itu. Sehingga Tiang bisa tidur pulas kalau mencium aroma itu. Pokoknya tenang gitu Tiang rasakan. Itulah yang Tiang rasakan selama ini. Kalau dioles Tiang jarang. Kalau yang rutin Tiang hirup langsung dari botol. Terus yang diffuser dari ini diffuser itu langsung. Ini karena kemasannya kecil dan simple, maka saya selalu bawa kalau saya pergi kemana-mana saya selalu bawa. Saya simpan di saku atau di tas. Begitu juga suami saya selalu menyediakan diffuser di mobil. Jadi aromaterapi ini tetap, lemongrass ini tetap saya rasakan dimanapun saya berada. Sehingga napas saya tidak pernah terganggu lagi. Bagi ibu-ibu atau bapak-bapak yang ada di luar sana, dimanapun berada, kalau mempunyai keluhan yang sama seperti saya, cobalah pakai lemongrass ini, siapa tahu cocok dan bisa sembuh seperti saya. Terima kasih Rosevara, dengan adanya Rosevara ini sangat membantu bagi saya. Saya sangat senang sekali bisa sembuh seperti sekarang ini.